Selamat datang pemirsa. Hari ini saya coba memoles layangan lama ya, yang sudah setahun lalu, tapi saya coba perbaharui biar lebih baik ya. Nah, ini adalah layangan tahun lalu teman-teman. Jadi kiranya kita sedikit mengecat ulang dan mengelem bagian-bagian yang atau kain yang lepas teman-teman. Nah, di sini teman-teman bisa mengecat ulang dengan cat Emco teman-teman. Dan bisa juga memakai cat apian teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, teman-teman bisa memolesnya sedikit demi sedikit teman-teman agar warnanya lebih terang ya. Nah, jika ada bagian yang lepas, teman-teman bisa mengelemnya teman-teman dengan lem seperti ini ya. Nah, kira-kira seperti itu. Jadi layangannya sudah siap dinaikkan kembali teman-teman. Oke teman-teman, saya sudah di sawah. Selamat menyaksikan ya. Oke teman-teman, sampai jumpa. Jangan lupa subscribe ya, dan ditunggu video kami selanjutnya. Terima kasih.